gante daytoy isri, correct niya. Isri dagitoy no panggap iti tattao nanggagantay yung arod nga nakita tayo iti social media daytoy during jay public scoping agraraling agdama dagitoy from particularly itoy barangay Ampukaw, Dalikno Ampukaw isudaken some parts of the population nga concerning dagitoy noda ti hanteng amuno niya ti pagnunuan da no daytoy application ba ngam no to mining kasi gamin ti standa kasi sir so urayon tayo no niya dagiti developments na day ang ako nga standa. Pero daytoy ba sir, daytoy isre is nakaalada ni ti permit? Ito ag-expand? Awan pay lang sir ti as far as jay mining and energy is concerned iti sanggunyang panlalawigan ti agdama pay lang naalada ket jay CP nga kunada certification precondition that is one of the requirements mat ijay requirements iti IPRA ijay NCIP concerning the NCIP ngam as to permit to operate awan pay di kunada nga MPSA di kunada nga mineral production sharing agreement awan pay CP pay lang CP. Yes sir. Sir, nakapan kayo mo ten nakitongtong kadagito na kakailian tayo nga affected di jay. Kumusta mat iti kwa tayo, iti update tayo kadakwada nya iti pinaka-concerned nga may bagbagada kada tayo. Yes sir, actually sir awan pay lang ti nawawat iti office mat dari regarding dayta nga kwa tano addaman iti umay iti office i-address tayo dayta nga dagos ngam as of now awan mat ti naawat ti office nga uy adda ti kasti nga concern ngam no adda ti concern nga say automatic nga agkaron tayo ti investigation or anyaman dayta nga concern. Ngam asa Chairman sir, iti mining and energy, kumusta tata iti Minas dito Benguet kasamo tayo mat adadag ito'y dadakkel nga company iti mining dito Benguet. Mararamid mat lang ba? Matungtungpal mat lang ba? Dahil pa nag-preserve iti kalikasan sir? Ayos sir, data masumbatan data ti DNR no adaman isong adda ti monitoring tayo nga every time mat kat adda ti i-report dagitoy mining large scale mining companies nga kunyari no adda ti bagyo kasi adda ti agsurat dati communication letter nga ibagada nga well preserved pa lang dagitoy dams da kakasay no adaman ti nadadael agre-report dam ditoy ente iso nga dayta ket urayan lang iti sanggunyang panlalawigan dagiti monitoring function or anyaman nga concerns sir. Sir, nakunay tatay awan mat timawawat yung message or anyaman nga reklamo. Sir, any appeal kadagito na ipalang kakailian tayo nakalukat mat iti opisina iti board member Muasan. Sir, message tayo kadakwada nga kumakit iyapan da dito dagi concern daman. Yes sir, no adda ti concern dagiti kailian tayo open matla ta iti Committee on Mining and Energy ta itugawan tayo dayta agkaron tayo ti committee meeting, committee hearing no anyaman dagita nga i-raise tayo ang concerns ta especially nga syempre amo tayo nga adda dagiti other concerned agencies nga katugaw tayo lang tapno may met nga mabalin tayo nga pagtungtungan amin dagita. Sir, iti pinaka-concern dagito na agrarally iti last January dito na itogon di expansion iti ISRE madadadael dagito na kwada dagito na siyempre dito pagmulmulaan da makon-contaminate dagito dandanom. Sir, nya mo tiket tayo nga message kada kwada. Siyempre sir, dagitakit adamat iti proseso na daytay niya. Of course, free mo dagita nga kailangan tayo nga ikwatistan tayo, no niya man tistan tayo. Libre dayta, adamat ti freedom of right to petition the government to address our grievances kasi adati karubangan tayo iti particularly iti constitution, freedom of expression, freedom of speech dagita. So no anyaman dagita ngam addat dagi concerned particularly nga government agencies gamin nga pangi-addressan tayo. Isu nga no jay biyang iti sanggunyang panlalawigan datayo ti tumulong no kasano tayo nga ibagamot para iti daduma nga other government agencies. Ado pa iba't ibalitok dito Benguet sir. Dagita akit adu pa lang ata aping adu ti apan agap apply itoy nga kayat da nga ag-explore
Isu nga dagita ti maysa nga purpose da nga apay nga umay dalat ta iti nga kayat da nga karkaro dagiti kayat da nga aginvest iti Minas. Isu nga amuda nga adupay lang iti maalang nga balito. Hmm.